no yog koj yog ib tug muaj poj muaj hiav lawm, kuv xav kom koj los mus kho, kuv tsis xav kom koj es tos tsis kho, tos hnub twg nws zoo nws mam li zoo. Hnub no peb muaj poj muaj hiav, kuv xav kom koj los mus nrhiav kev tas, los mus kho. Nyob rau hnub no video no kuv los qhia rau koj hais tias hnub no yog koj muaj poj muaj hiav lawm, koj tsis kho nws yuav ua li cas, yuav zoo li cas rau koj. Yog li ntawd, nej puas paub hais tias niaj hnub no peb tej me tub me nyuam ho lawv muaj poj muaj hiav vim yog lawv niam lawv txiv, kuv niam kuv txiv lawv muaj poj muaj hiav, peb thiaj li muaj poj muaj hiav. Yog li ntawd kuv xav kom koj paub hais tias hnub no peb muaj poj muaj hiav lawm, peb khuam yuav tsum los mus kho kom nws tsis txhob xoo phoom xab thob mus rau peb tej me tub me nyuam, kom peb ntsej muag nws dawb mos zoo nkauj zoo nraug tuaj, thiaj li muaj tib neeg kam tham peb, thiaj li muaj tib neeg kam nyiam peb. Yog li ntawd, nco ntsoov hais tias muaj poj muaj hiav yog tias koj tsis kho, nws yuav xoo phoom xab thob rau koj tej me tub me nyuam. Lwm hnub lawv yug los lawv yuav muaj poj muaj hiav ib yam nkaus koj. Yog li ntawd, hnub no qhov tsis muaj leej twg kam tham yus, tsis muaj leej twg kam tham koj thiab kuv peb sawv daws, twb vim yog hais tias muaj poj muaj hiav ua rau peb lub ntsej muag nws tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, ua rau peb lub ntsej muag nws phem nkauj phem nraug. Yog li ntawd thiaj li tsis muaj leej twg kam tham peb. Thiab yog tias hnub no koj tsis kho lawm, nws yuav xoo phoom xab thob rau koj lub ntsej muag kom nws vam loj tuaj, nws yuav ua rau koj lub ntsej muag tsis zoo, nws ua rau koj lub ntsej muag piam ntau tsav ntau yam, koj xiam ntau ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd, yog hais tias hnub no koj pib muaj poj muaj hiav lawm, nrhiav kev tawm kho kom zoo kom nws tsis txhob pub xoo phoom xab thob mus rau koj tej me tub me nyuam rau lub neej lawm yav tom ntej. Yog li ntawd, yog hais tias koj yog ib tug muaj poj muaj hiav lawm, koj kuj kho tau ntau ntau qhov chaw los lawm, koj kuj mus yuav tshuaj ntau ntau tsav ntau yam los pab koj lawm, tiam sis yog nws tsis ntxim rau koj, nws tsis hum rau koj, pwm xam tuaj rau kuv, kuv zoo siab muab qhab neb nam, sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv, kuv zoo siab muab hau kev tawm rau koj. Yog hais tias nws yuav txog hau kev tawm rau koj los kuj khaws coj mus tiv thaiv, tiam sis yog tsis yog ib txog hau kev tawm rau koj los kuv zoo siab muab qhab neb nam qhab pwm xam rau koj, tsis yog hau kev tawm rau koj los kuj muab tso pov tseg. Yog li ntawd, kuv pib thoj los ntsib peb sawv daws li no xwb. Nco ntsoov hais tias yuav tsum kho thaum tseem me, txhob cia nws loj tuaj, tsam lwm hnub nws yuav kis, nws yuav xoo phoom xab thob rau koj tej me tub me nyuam.